Kiko, Cuco, Coco y Caco. Todo listo ya. A ver, sí, amigos, estamos haciendo únicamente probando equipo de audio. Ok, todo listo ya. Grábale Seón, ahí está en sesión exclusiva. Todo listo ya. Ya nos acompaña el famoso Huicho, el piratero mayor, que está con nosotros por más de 27 años. Ahí está mi compadre, el que me orientó para ser mecánico. Ahí está mi compadre Ramón, la familia Cuellar. Ya llegó el gran Cali también, que nos acompaña en este día. ¿Cómo se oye, Coco Rojo? Todo listo ya. El ingeniero Pelacables, o el ingeniero Jalacables, que nos acompaña. El día de hoy ya llegó el chino, ya está con nosotros Kiko, Cuco y Coco, también que nos acompaña el día de hoy en este bonito programa. Todo listo ya, haciendo pruebas de audio para toda la gente que está con nosotros el día de hoy. Todo listo ya. Claro que sí, mis amigos, vamos a comenzar con este remito para toda la gente que está con nosotros, la gente que hoy nos acompaña, la gente que está con nosotros el día de hoy en este bonito programa. Probando equipo de audio, sistema de medios, ok, todo listo ya. A ver, mi Huicho, ¿cómo le escucha, mi Huicho? Ahí está el piratero mayor, ya llegó el chino, ya está con nosotros Lalo la voz, lleno de ilusiones. Todo listo ya. A ver, chéquense ese micrófono. Ahora chéquense este. Abusado, güey. Ajá, claro que sí, mis amigos, por supuesto. A ese link cortacables. Saludos desde Tante. Todo listo ya. ¿Cómo se escucha el día de hoy? Ese sistema de audio, sistema de medios. Barbershop La Fama. Todo listo ya. Todo listo. Landy Ayala, saludos. Ya le entraron los espíritus chocarreros. A ver, mi Cicerón, escúchate por ahí, el sistema de medios. Todo listo ya. Estamos haciendo únicamente un simulacro de medios. Primeramente Dios, allá nos vemos con la producción 2024. Ya estaremos trabajando, primeramente Dios, con toda esta linda gente que nos ha brindado de su apoyo. Allá de qué lado, Pueblita la Bella, Tlaxcalita la Bella. Hoy no más. A ver, chéquense cuál micrófono les gusta. ¡Ey! Este micrófono se va a rifar para sonidos llenos de ilusiones. Otra rifa. Ahí está, para mi Huicho, City Light y Producciones Pantallita. Me gusta el mambo. Producciones Pantallitas, City Light. Me gusta el mambo ni hablar, pero el de Puebla ni hablar, el Jujuca ni hablar. Me gusta el mambo ni hablar. Ahí está el sistema leñal. Rufinos. Me gusta el mambo, habla. Me gusta el Niño Kerin Piratero, saludotes. Claro que sí, amigos. Ajá. Todo listo ya. Todo listo. Angie Martínez, saludos. Dandy Ayala, échale papá. Sí, ajá. Sí, sí. Ahí está. Claro que sí, amigos, ha visto ya. Me gusta el mambo. Mira nomás. Todo listo ya. Todo listo ya.
Saludos desde Querétaro, Jesús Aguilar. Shaggy Flores, saludos desde El Peñón, Colombia. Ah, ya dejen dormir. Ahí está, chavos. César Vieira, saludos. Alice Rodrigo López. Yu Pérez, DJ Yu. Desde Tijuanita la Bella. Ahorita contesta, papá, desde Jalapa, Veracruz. Listo ya, listo ya. Ok. Saludos desde Claro que sí, amigos, son listo ya. El día de hoy, en este bonito programa, son listo ya. Estamos haciendo únicamente prueba de sonido para toda la gente que está con nosotros, toda esta linda gente que está con nosotros, la gente que nos acompaña. Todo listo ya. Y un buen aplauso. Sonido pirata. Todo listo ya. Échale eso. Que no duerme. Un poco mayor. Ay, güey. Un saludo para Brandon. Claro que sí, amigos, son listo ya. Hoy en este programa, todo listo ya. Ajá, todo listo en este programa musical. Todo listo ya. Ciudad de México. Dale Guat, DJ. Dale Watts, DJ, cabeza de teflón. Claro que sí. Ajá, todo listo. Eric, Ok. saludotes. Ajá, elige Jalacables. Elige Jalacables, querido. El día de hoy, una vez más, échale sabor. Saludos hasta Iztapalapa. Ya llegó Elige Jalacables. Listo ya. El día de hoy en este bonito programa. mamón, el Ya está con nosotros. Elige Coco, elige Cuco, Kiko, Cuco, Coco. Ahí dije, el día de hoy queremos mandar un saludo para el CRE hasta Los Ángeles. Ah, no, dice, el CRE de Los Ángeles Azules. Saludos para todos los Jalacables. Saludos para Durado Mejía hasta Chicago. Y los Jalacables de Acapulco. Fuerza, se van de sonido pirata. Y venga ese sabor. Y toda la bandera cuñamera solidera con el taca, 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 taca. ¡Ya llegamos! Vamos a bailarla. Venga ese sabor. Ya llegamos. Coco rojo, no, coco rojo, no, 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 coco rojo, no. Cálmate, Royal, ahora que... ¿Para qué quieres la contraseña? ¿Qué? ¿Y por qué no le pides a tu mamá de ella? Gabe Roots. Saludos a los perros de Potsla y el Munra. Ay, güey. Acá,
acá, güey. Acá, papacito, ¿qué anda haciendo allá en el suelo? Oh, sí, ajá. Claro que sí, mis amigos, listo. Ya llegamos, ya llegaron los ingenieros jalacables, como siempre. Ya llegó la que gasta un chingo de este lado, la pequeña Manos del Fuego, que está de este lado, la famosa Catinicas. Ya nos acompaña mi compadre Ramón y toda la familia Cuella. Ya llegó la chubilaria, échale sabor, chulo. Dale para atrás, dale para atrás. Dale la voz, dale la voz, dale para atrás. Vaya, para acá, vaya, para acá. Sabroso. Dale para atrás, dale la voz. Dale para atrás, dale la voz. Ya llegamos. Sabroso. Ya llegamos. Que llore el acordeón. Que llore el acordeón. Óigame, don Juan, amárreme la vaca. Ya llegó Raymond. Ya llegó el Señor de los Anillos. No, cocorroco. No. Que vale la dulce. Ya no se acompaña. Que se limpie la cara. Que llore el acordeón. Le vas a chingar los botones, güey. Ya llegó el Inge Pelacables, Alex en Jalacables. Y una don Juan que se la llevan los raperos. Agárrate de la brocha, trompolato. Ahí no te digas. ¡Lavo la voz! Agárrate de la... ¡Lavo la voz! Acabó cuál es. Ya llegó Kiko, Coco y Kiko. Cuco, Kiko y Coco. Saludos, Elías García. Ya llegó Cuco, Coco, Kiko. Enrique Cucaracho y sus cajones con moléculas de aire. Ahí está todo listo ya. Cuco el Chueco. Ya nos acompaña Cuco el Chueco. ¡No, Cocorroco, no! ¿Para qué? Patas cuarteadas. ¡No, Cocorroco, no! Dale para atrás, Lalo la voz. Ahí te va la chaquetita, la mezcladora, Cocorroco. Ahí va la chaquetita. Ahí te va la chaquetita. Vamos a bailarla. No le hagas caso a Muñoz.
A ver, DJ, échate unas colombianitas, por favor. DJ Malacara. DJ Malacara. ¿Todo listo ya? Todo listo ya. Y toda la bandera, cumbiandera, sonidera, con el taca, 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 Saludos. ya llegamos. Claro que sí, mis amigos, son listos ya. Muy agustito de Link que lleva prisa. Dejó los frijoles en la lumbre. A ver, mira, échate otra mañanita. Déjate esa, súbele, DJ, a ver cómo se oye esa. Déjate esa, regrésala. DJ, todo listo ya. Regrésala, papacito. Regrésala, Rufino. Pero en mi ventana ya llegamos. Sufrí yo por un amor que no comprende. Solo pena. Ya llegó el Inge, jalacables. Ya llegó jalando los cables, échale DJ, échate atrás. Ya calentamos. Ya lo más listo ya. Félix Sánchez, saludos. Ahora que sí, mis amigos, son listos ya. El día de hoy, haciendo únicamente prueba de sound check, aquí desde el charco principal. Todo listo. Hoy no más. Qué agusticidad. Todo listo ya. Todo listo ya. Eso es únicamente prueba de sound check. Checado el Seón. Hoy les hago porque el Inge lleva prisa, cabrón. Unas colombianitas pirringas. El indio nació en la cumbia, perrín. Inge. El Inge cucaracho. El Inge coco. El Inge cuco. Cuco, coco y Kiko. ¡Esa no, por favor, no! ¡Hoy no más! Muy picuditos aquí a la hora que falle. Lo hizo ya. El mozo. ¿Cómo ves, Hilario? Ahí mi pelón. Ya llegó el pelón. Dale el visto bueno, pelón. Dale el visto bueno, pelón. El rayo. El rayo. Sonidos El sensacionales. rayo McQueen. Todo listo ya. Vamos a bailarla. Vamos a bailarla. Jalando los nuevos juguetes que adquirió. Acá. Y toda la bandera con mi antena
Solís, allá, para allá, para acá. Así va a ver. Claro que sí, saludos, Solís, allá. Bien nomás. Venga, César. JJ Cumbia. De JJ Cumbia, ya nos acompaña. Es lo que hay. JJ Cumbia. Master Rodrigo López. Ahí están, ahí están. Ahí están los lineales. ¿Cómo ven? Aquí andamos en la prueba de soundcheck. Todo el día probando. Es otro show, soundcheck. Es otro soundcheck. No me digan que es otro soundcheck. Es otro soundcheck. Calando los nuevos medios. Espérate, deja, cuando menos, si no se oyen, cuando menos si se ven bien ahí colgaditos. Colgados, se escuchan chido. Ya llegó el pelón, ya llegó el pelón, señores. Otro piratero más que nos ha estado apoyando lo que está a su alcance. Échale perringas. Enrique Morales. Vamos a bailarla. Rufino Malacala. Rufino Malacala. Bien nomás. Mira nomás. Vamos a bailarla. Ya llegamos. Mira nomás. Ahí viene Lalo la voz, pelón. Ahí viene Lalo la voz. Ahí viene Rufino. Ahí viene Rufino. Ahí viene Lalo la voz, pelón. Ahí viene. Ahí viene. Con él, con el tambor. Con él, con el tambor. Ahí viene el agua con rojo. Que yo no la acordeón. Chulo de acordeón. Chulo. Chulo. Hijo, se le va el camión. Se le va el camión, Inge. Para mi Huicho City Light. Porque en esa queremos que lo bailes, que lo... Sí, ok. Vamos a bailarla. Coco Rojo. Ahí viene la noche. Ahí viene el lado la voz, pelón. Échale mi lado. Taca, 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 taca. ¡Arre, Lalo! ¡Ahí está Lalo la voz! ¡Lalo la voz!
sabor. Ese sabor. Vamos. Viene, viene. Párate con sabor. Cumbia. Vamos a ver. Vaya, acá. Vaya, acá. Se reconecta. Ahí viene el olor, voz ingeniero. Ahí está. Ok. No, ahí está. Vamos a ponerle sabor. Cumbia. Viene para toda la bandera. Cumbia, pera, sonidera, piratera, que la baila, que la goza. Y en la pizza la destroza. Viene ese sabor. Ahí está. Vamos. Ven ese sabor. Todo el mundo arriba, arriba, arriba. Ahí está. Ya con eso. Échale la luz. La lodo. Buenos pinches robinos para cara. Ahí va la que corre de las manteca. Vámonos. Claro que sí, especial exclusivo para toda la gente que está con nosotros el día de hoy. Estamos haciendo últimos detalles, últimos ajustes de equipo de audio. ¡Todo listo ya! ¿Qué es eso? ¿Quién? Un saludo para Rufi Sabroso. Dice que lo amo mucho de parte de Juan. Ay, güey. Cocorrex. ¿Quién lo amarró ahí? ¡Ey, Seón, grábale, güey! Estamos haciendo únicamente el Sonche 7425. 7000. Mira toda la porra. A la porra. Opinen, se vale opinar. Acá tengo un piratero mayor, mira, ven. Este es el señor de las canas blancas. Ah, es el de las canas. Este fue el que me enseñó a ser mecánico. Empezamos a hacer el pinino. Combinado los ojos de Juanita Pispires con los de Juana Sánchez. Este se casó con la cumbia porque no pide nada. ¿Qué te pide la cumbia? Más que la disfruta. Más que la disfruta. Y no es celosa. Ahí está. Fíjate, último cáliz y ya. De JJ Cumbia. Saludos, Coco. JJ Cumbia. Sonido ASCII. Claro que sí, mis amigos, todo listo ya. Todo listo ya. Claro que sí, mis amigos, son listos ya. Estamos haciendo únicamente prueba de Sonche con el link de caracables. Uno que se les fugó para este lado, se les desvió. Un link de caracables. No lo busquen más, acá en León, Guanajuato. No lo busquen, pero ahí va Pachuquita la Bella. A ver, que suenan las casualitas. Machacas, papá. Una de machaquitas. Ahí, pon allá. Allá. El espíritu controlador. A ver, ¿qué pasó? Cabrón, Ya la chingate. Apaga el virtual y vuelve a abrir. A ver, esto está raro, chavos. Aquí está pasando algo, güey. Aquí está pasando. Chido de Yisico en Matamoros. Chavos, aquí nos encontramos el día de hoy. Jugando con los juguetes que próximamente en enero sale fuera la producción.
Luego le bajé. Primero Dios, entrando el año salimos fuera. ¿Cómo se ve la chiquita legisladora? De chida, Con ¿no? Pepe y Toño. Con Pepe y todo. Al cabeza de Tesla. No. ¿Quién gritó? ¿Qué pasó? ¿En qué? ¿Por qué siguen las dos al mismo tiempo? Ya la quemaste, Pirri. No, ya lo sacó, ¿no? Ya me salí. Esto está raro, chavos. ¡Ey!